No sé qué les parece, qué vamos a continuar. Creo que viene Nacho, ¿no? Vengo. Viene Nacho con su ya clásica columna. Pasamos de dejar atrás la seriedad, o sea, vamos a seguir siendo serios como siempre. ¿De qué me está tratando, pero... señor? No, porque ahora pasa... Si no va a respetar mi trabajo... Viene la parte del humor. Como ya estamos acá. Humor y buenas noticias en las buenas noticias del día. Muchas gracias, muchas gracias. Primero, decir que escuchábamos la gran versión de Don't Let Me Down de Double Joint, el doble seda, que está explotando con la voz de Julieta Rada. Es verdad. Gran incorporación. Sí, señor. Para vos, policía de YouTube. Claro que Esta sí. es nuestra, papá. Venía a buscarnos, policía. Claro. Bueno, vamos a pasar a las noticias. Démosle lugar. Hacía mucho que no, o mejor dicho, creo que nunca había dicho una buena noticia uruguaya. No sé si te habías percatado Puede de ser, eso. sí, es verdad. Y entonces te cuento que 8.000 alumnos de escuelas primarias del país, públicas y privadas, pasaron por una prueba de lectura, escritura, matemática y ciencias naturales en el marco del tercer estudio regional, comparativo y explicativo, realizado por la UNESCO. Mirá, acá en Uruguay. ¿Y cómo fueron esos resultados? Porque si es buenas noticias, me imagino. Los jóvenes compatriotas se ubicaron por encima del promedio general de América Latina, Bueno, más. superados solo por Chile y Costa Rica, según anunciaron autoridades de la ANEP. Vamos, Respecto a este estudio denominado TERCE, que fue llevado a cabo por el Laboratorio Latinoamericano de Evaluación de la Calidad Educativa, con ese nombre así de largo. Influyó mucho la garra charrúa ahí, me parece. Me Sí, parece ¿no? que los pibes del semillero ya desde chiquito. Mucho huevo. Coordinado por la UNESCO esto aparte, parece ser. Sí, no es changa. No, la evaluación que se llevó a cabo en octubre de 2013 en 16 países latinoamericanos. Hay unos datos ahí que pueden ser un poco ilustrativos. En lectura, el promedio en tercero era de 510 puntos y sacaron 524. Bien. Que bueno, estamos por arriba. no sabemos qué son esos números, pero comparativamente debe ser en un Estamos promedio. por encima del promedio. Claro, sabés que es 14 más. de 510 más. Y bueno, y en matemática, los de tercero, sobre 522 del promedio, sacaron 551. Mejor todavía en matemática, mirá que... En sexto se dio que estaban mejor en lectura y no tanto en matemática. O sea, mejor que el promedio en los dos, pero comparativamente en lectura los de sexto el promedio regional era 507 y sacaron 532. Y en matemática el promedio era de 488 y sacaron 517. Perfecto. Yo creo que no hay que pensarlo como una competencia entre países por ver quién No, está mejor, como si fuera una Copa América de rendimiento escolar, porque cada país tiene su realidad y todos son distintos entre sí. Ojalá todos estuvieran por encima del promedio, ¿no? Claro. Pero Bien le haría no a sería el América promedio, Latina. pero sí. Ah, Pero- estaba buscando esa. Capaz, justamente ahora que mencionamos la Copa América y si lo comparamos con el fútbol, donde cada vez aparecen de más jóvenes jugando en la tele y con presión, ¿no? Sub-20, sub-17 y sub-15, Tal cual. tal vez para gurises de esa edad sea más importante que sepan multiplicar o hilvanar dos frases Sí, que si la seguramente. sub-15 perdió con Brasil y Perú. Sobre todo porque eso favorece su desarrollo cognitivo, ¿verdad? Claro que sí. Y está bueno que se puedan extender estos resultados al liceo, ¿no? Porque estamos Sí. hablando de educación primaria. Claro, esto era solo primaria. Por eso. Habría que ver si se hace de secundaria. Y bueno, estuvo toda la repercusión de las pruebas PISA y todo ese tema que al parecer no fue muy bien. Pero es uno de los tantos exámenes o pruebas que se han hecho y se pueden hacer. Está muy bueno, porque viste que siempre, cada vez que hay algún partido político en la vuelta, siempre le dicen que la educación hay que mejorarla. Tal cual. Así que un poquito de mejora viene bien. Es verdad. Claro. Por lo menos demostrar que algo bien se está haciendo, ¿no? Sí, Sin duda hay muchas cosas para mejorar. claro. Pero hay cosas que se están Sí, haciendo bien. Al menos en comparación con otros países de la región que son los mejores para comparar, digo. Claro, porque siempre está bueno, está bien, ser autocríticos, ser críticos, pero también compararnos con nuestros vecinos, ¿verdad? Pasa también con el tema de la inseguridad. Yo muchas veces me he enroscado en discusiones con la gente que me dice que acá no se puede vivir tranquilo, no sé qué, no sé cuándo, pero yo qué sé, vas al país vecino y pasan peor. cosas que acá no pasan, Obviamente, ¿no? Digo, muy buena noticia. Bueno, Desde vamos acá, a como pasar siempre. a otra que ya la habíamos mencionado el otro día, pero no habíamos entrado en detalle. Ujú. ¿Sabes quién es Stephanie Roche? O Roche, algo así, Roche. No, ni idea.
Es una irlandesa de 25 años, nacida un 13 de junio, que es futbolista, que juega como delantera en la selección irlandesa y en un equipo de la liga francesa. Mirá. Su caso tomó notoriedad en las últimas horas, ya que ella figura en la lista final de 3 goles, seleccionada por la FIFA para el premio Puskás, que honra el gol del año. Es verdad, sí, había escuchado. Lista en la cual estará compartiendo terna con 2 mega figuras del fútbol mundial. ¿Sabés dónde lo escuché? En Con Carpeta. Y sí, ¿en dónde vas a escucharlo mejor? Las primicias, como siempre. Claro. Bueno, decía que comparte con James Rodríguez, el colombiano del Real Madrid, por el recordado gol a Uruguay en el Mundial fatídico. Sí, señor. Y el holandés Van Persie, que también por un gol en el Mundial, el jugador holandés del Manchester United, que le hizo ese gol muy bueno de palomita a España. Estaba pensando en Un eso. gol que golazo. desafía las Mucho. leyes de la gravedad. Mucho mejor que el de James. Sí, bueno, volviendo a Stephanie, nunca antes una jugadora había sido nominada para este galardón, y de hecho, Stephanie, cuando anota el golazo en cuestión, aún jugaba en el Plymouth United de Irlanda, y ahora actualmente pasó a una liga francesa donde pudo firmar su primer contrato profesional con el club Albi. Mirá. O sea, era amateur. Era amateur, hizo su gol siendo amateur. Sí, es que en Irlanda, digo, yo que estuve ahí, el fútbol en primer lugar no es algo para nada popular. Digo, de hecho el fútbol de varones no es algo muy popular. Claro, primero está el rugby, ¿no? Sí, y otros deportes también. Y Cricket, me imagino. no sé, No sabes. creo que no. Pero Ahí en el Reino Unido son En fanáticos. Escocia del se cricket. juega mucho el cricket. ¿En dónde? En Escocia. En Escocia, sí. Debe ser el clásico. bueno, el gol Qué que bueno. será compartido en el Facebook de Con Carpeta para que todos lo disfruten. Eso te iba a decir. Es realmente un golazo con unos movimientos técnicos notables, dignos de Zidane o Ibrahimovic. ¿No lo vieron ustedes? No. La mueve entonces. la No, muchacha. no, es dos toques de control en el aire, de espalda, y un tercer toque que es una volea media vuelta al ángulo, un golazo. Un golazo. Parecido, encanta. parecido al de James. Me encanta que esté nominada, pero Mejor en realidad técnicamente. voy a decir la verdad, el fútbol femenino no me atrae. ¿No? Lo mismo que el hockey sobre césped masculino, es antiestético. ¿Y el hockey sobre césped femenino? Me atrae. ¿Sí? Sí. Yo recuerdo un partido que vi de las Leonas una vez, pero con mi amigo Maurito, pero ahora no voy a entrar en, ¿No te parece en que? detalle de ¿Qué te eso. parece a vos? Como que es antiestético, no veo lo mismo de cuando juegan los ¿Con el hombres. handball no te pasa también? También. El handball es para mujeres mal. O sea, es un deporte bien de mujeres. A mí me pasa Todos con se el tiran vóley todo. en realidad, pero bueno. Yo Pero creo el que. volei ya no, el volei. Yo creo que va más allá, va un poco más allá. Son prejuicios, ¿no? básicamente, ¿no? A eso iba. Me No, parece obviamente, que en realidad, obviamente. Pero son prejuicios que es de tanto tiempo que la persona lo lleva. Estará Que acostumbrado. claro, o sea, va a tener beneficios o no. Bueno, Qué bueno, ¿no? Que la FIFA es, ¿no? Quien lo otorga. Sí. Que la FIFA también sepa reconocer esto, la ¿no? FIFA que Y no vaya- es famosa por sus No, medidas justamente. inclusivas ni. Mm. Lo Así más como- seguro nos pinte la cara. No es, Sí, no es por un seguramente, tema está de bien. que Así- puede mal o bien. Así como seguramente siempre le hemos dado para atrás a la FIFA por su corrupción y Está falta que de, reconocerlo, tal de cual. cristalinidad, sí. Esta vez le damos el reconocimiento. Bueno, Stephanie, la rubia jugadora, dijo: es un gran logro y espero que la gente siga votando por mí. Estoy contenta con mi gol y estoy recibiendo el reconocimiento. Es espectacular para mí y el fútbol femenino todo. Tiene el voto de Concarpeta y de Green Sounds, que no lo hemos mencionado. Un saludo Sí. para el Roji que está en las teclas ahí, en las Green perillas. Sounds Uruguay. Green Sounds Uruguay, el Facebook. Bueno, también es increíble pensar en las diferencias, por ejemplo, en los 2 goles que fueron hechos en el Mundial, que estaba siendo televisado en vivo para millones de personas. Vaya a saber uno cuántas cámaras que estaban filmando cada movimiento. Y por el otro lado el gol de Stephanie Roger, que en realidad está filmado por una cámara aficionada de alguien del público que no superaba las 100 personas. Claro. Y ella misma dijo que la mayoría de los partidos no se filman, Y o no. sea, no se filmaban y que tuvo suerte. Fútbol femenino, amateur irlandés. ¿Te das cuenta que ahora está llegando con los medios tecnológicos de ahora a todos lados? El programa este de Planeta Gol. Sí, Tienen fútbol de Malasia, hasta la Sí. tercera de Malasia, un golazo. sí. Un saludo para los colegas de Planeta Gol. Sí, ya que los estamos citando, no queremos problemas legales, estamos No, en una no, no. buena. Con todo. Y ya que estamos con saludos, déjame mandarle un saludo a 2 amigos. Matías del Río, que nos estaba escuchando en sus horas extra, y Damián González, que está estudiando y criticando a los escritores de los textos. Bien. Vía WhatsApp. Bien, bueno. Lo tenés que ver. Te manda foto de la página subrayada y te manda la crítica. Muy bien, Sí, sí, sí. muy bien.
es hilarante para mí. Si querés pasamos a una noticia más Bueno, que ¿cómo no? involucra más allá del planeta Tierra. Opa. Ya estuvimos... Ah, ya sé por dónde va. Pero más que nada también los amigos americanos. Sí, el tema este de que mandaron una sonda, algo así. En la mañana de hoy se inició el largo recorrido que terminará, según dicen en la NASA, con la huella del hombre en Marte. Opa, ambicioso. La cápsula Orión de la NASA partió hoy al espacio en lo que fue su primer vuelo de prueba no tripulado para experimentar la nave que fue diseñada para transportar al hombre a destinos más lejanos de lo explorado hasta ahora, y en especial a Marte. Mirá. ¿Y fue hasta Marte y volvió? No, ¿O no, salió a dar no. una vuelta y está? Una vuelta, digamos. Salió a dar una vueltita. Está calentando. Sí, no, claro, pero imagínate, vos te largás así nomás en un cohete, Claro. hay que probarlo primero. Primero vamos a ver si despega, ¿no? Ah. Si no, pregunta a la laica, ¿no? El Bueno, lanzamiento todos los que estaba previsto para ayer, pero los vientos lo impidieron y hoy finalmente a las 7:05 de la costa este americana, las 10:05 de Uruguay, se elevó desde la plataforma 37 del complejo de lanzamiento espacial de la base de Cabo Cañaveral en Florida. Pará. ¿Y por viento no salió? Ay, no te subas, ma. No, pero es que No te subas. debe ser fundamental en el momento del lanzamiento. Claro. Después que ya pasa la altura de los vientos, Sí, ¿no? chao. Sí. O sea que sale al espacio, ¿no? Suerte. Sí, La sí, altura de los de todas vientos. formas, Orión no llevará Orión. tripulantes al planeta rojo hasta 2021 y hoy es simplemente el primer vuelo de prueba donde se alejó 5.800 kilómetros de la superficie terrestre y recorrió 96.600 kilómetros alrededor de la Tierra, que son casi 2 órbitas, Mirá, para luego volver. regresar a la estratosfera. Qué bien. Y ya volvió, te digo que ¿cómo se dice? Amerizó, ¿no? Cuando aterriza en el agua. No, para amerizar, creo que. Puede no sé, ser, ¿por qué creo que no? Pero bueno, ya aterrizó en el agua, en el Océano Pacífico. Sí, aunque se está trabajando para ello, todavía no se sabe con certeza si Orión será capaz de transportar humanos a Marte, sobre todo por las condiciones inhóspitas del planeta rojo, Claro, me imagino. así como también por la duración, que sería de 3 años, Oh, por lo que el físico de los astronautas se vería muy afectado, porque dicen que nada más de salir así de la órbita terrestre, ujú. no se sabe exactamente por qué, pierden como 1 kilo Solo por salir. y aparte de, ¿cómo se dice?, de masa ósea. Ósea. Sí, Ah, sí. Yo Por estoy eso. igual para ir si algún astronauta le da miedo. Yo te iba a preguntar de Mandá eso. currículum. Mando, ¿no? Creo que están Ay, aceptando. No, Mandamos con carpeta a nasa NASA@gmail. Sí, Inscripciones @nasa.eu. claro. No, que acerca de, bueno, justamente de eso, de la gente capacitada para ir y todo, porque no hace mucho, hace un par de años, habían hablado de que cuando hubiera algo certero, o sea, como esto, una nave que realmente llegue, hacer un concurso, onda reality. ¿Y vos te tenés fe? Yo no voy ni loco. Vos te Menos quedás acá, después del tranqui. dato ese. Bueno, mucha gente igual no lo ve con buenos ojos o sin simpatía, porque es algo más que de los americanos, ¿no? De lo que se jactan los americanos como un Claro. triunfo estadounidense y no un triunfo de la humanidad. Los rusos me imagino ahí, Los rusos deben estar rabiando. agitando. Y justamente algo de razón tiene la gente Ah. que piensa eso. ¿Vos Porque, pensás eso? ¿sabés qué dijo el comentarista de la NASA cuando despegó el cohete? ¿Qué dijo? Esta es una nueva era en la exploración espacial estadounidense. Mm. Ya está, o sea, no, Chanta ahora. no- Decí que es del mundo, papá. se quieren el desprecio de la humanidad. Somos claro. todos, estamos todos acá. Una vez que está bien que hablen en nombre de la humanidad, ¿no? Ah. ¿No dijo si lo van a lo van a grabar igual que el aterrizaje en la luna o...? Bueno, ¿por qué no te preparas un día una columna sobre ¿Podemos? las Podríamos. conspiraciones esas? No. Roswell. ¿Caso Roswell? Ya está un poco viejo, ¿Podemos? capaz. Sí, capaz Capaz que- que podemos llamar a la NASA. Como amigo. quedado en los tantas años, ¿no? críticas tiene la llegada a la luna, andás a ver esta. ¿no? Hace años los compañeros de Justicia Infinita, los colegas, llamaron a la NASA para averiguar esto que estás diciendo vos, a ver si habían grabado o no. Sí. Y vos sabés que no le supieron contestar, no se animaban a responder. Mucha Debía tener turba. miedo. No, ya la entendido. Los medios. No habían entendido mucho. No, pero Hablaba él inglés. le hablaban en inglés, le hicieron un poco de ping pong hasta que terminaron hablando con alguien que hablaba español. Claro, Y había que- algún cubano Y ahí. que creo que las palabras más o menos textuales fue:
acá no estamos muy seguros de que hayan llegado. Eso le dije. Lo que podés estar seguro que lo van a vender como si fuera Ah, el nuevo claramente. milagro, ¿no? Y sí, más vale. Estadounidense. Muy linda noticia, la Bueno, verdad. dos cosas cortitas. Sí, para cómo no. finalizar, Cómo no. un salpicado. Salpicón. Hoy se cumplió un año de la muerte de Mandela. Sí, un saludo Ah, al pueblo ¿Cómo pasa el sudafricano. tiempo? Y en Sudáfrica hubo muchas misas, festejos, si se quiere, ¿no? De Ujú. agradecimiento Conmemoración. al gran salvador del pueblo sudafricano, como lo dicen ellos mismos. Sí, sí, sí. Y la otra que me la dijiste vos, no querés. Sí, bueno, Mirá. que saludar también al pueblo argentino. Sí. Que Porque hoy después se dicen que soy encontró- yo el que trae toda la Es bandera verdad, argentina. es verdad, es verdad. Que se encontró el El nieto desaparecido de la Segunda de Mayo, número 116. 116. Ciudad Vieja. Qué atrás que estamos, ¿no? Opposite. Opposite. Qué atrás que estamos comparando. Eso lo vamos a ampliar, Sí. en el próximo programa. Ampliaremos. Vamos a ahondar, pero es última noticia. Yo, obviamente, ya tengo mi columna preparada. Son las desde hace primicias, tiempo. las primicias que Obviamente ya la surgen tengo hoy preparada. en día. No, destacar que dentro de la conmemoración a Mandela se hizo, como vos decís, misas, pero rezos en general, en donde estuvieron presentes todas las religiones, no solo la católica o la cristiana, la católica, sino también religiones hinduistas. Es un país con una Eh, pluralidad muy grande, Sudáfrica, no Rastafaris. solo religioso, sino en casi todo su Sí, étnica también. étnica. Rastafari, hubo de todo un poco. En el barrio La Blanqueada el año pasado lo conmemoraron también. Le hicieron el Judas gigante que hacen siempre, lo hicieron a él. El Es Judas que verdad, sí. honra a los personajes del año, Del año. de alguna forma, ¿no? Hacen 2 Judas, sí. Hubo uno de Ricardo Ford también, Hubo ¿no? uno. Como para, No puedo creer. como para Hace comparar. poco, ¿sabés que casualmente también hizo fecha de la desaparición física ¿De de Ricky Ford? Bueno, un saludo para Pero la 2 familia años Ford ya. y todos Este- los, no los sé fans que deben seguir muy aquejados por esta Sí, De la de- casa dejó no. a varias gente adentro, me parece. Bueno, Polémica. Durísimo. La columna de polémica siempre de Gastón presente, la opinión. Bueno. El dedo en la llaga. de mi parte, ¿Es no todo? sé si querés tocar algún otro tema. No, me parece que ha sido bastante completo. Llevamos bastante tiempo de bloque y se nos vienen los deportes sin Emiliano.